Wesh les potos, petite information, si vous voulez gagner des cadeaux, n'hésitez pas à utiliser mon code créateur SCM et à m'envoyer des preuves d'achat, comme ça vous augmenterez vos chances. Et sur ce, je vous souhaite à tous une bonne vidéo, let's go! Wesh les potos, bienvenue sur ma chaîne YouTube, c'est Soir Cool au Mike et dans cette vidéo, je vais vous lire les défis de la semaine 3 de la saison 4 de Fortnite. Alors le premier défi sera de fouiller des coffres à Steam Stack. Vous allez devoir en fouiller 7 pour gagner 25 000 XP. Le deuxième défi est de réussir des éliminations à Retyro. Vous allez devoir en fouiller 3 pour gagner 25 000 XP. Le troisième défi est de collecter du bois à Weeping Wood. Vous allez devoir collecter 500 unités de bois pour débloquer 25 000 XP. Le quatrième défi est de visiter le Python de la Panthère pour gagner 25 000 XP. Donc bien sûr, je vous montrerai comment réaliser tous ces défis dès que les défis seront disponibles. Le cinquième défi est d'infliger des dégâts avec des explosions de pompes à essence ou des bidons d'essence. Vous allez devoir infliger 250 points de dégâts pour débloquer 25 000 XP. Le sixième défi est de placer des pièges de feu. Vous allez devoir placer 3 pièges de feu pour débloquer 25 000 XP. Le septième défi est d'éliminer Iron Man à Stark Industries. Donc vous allez devoir l'éliminer 3 fois pour gagner 50 000 XP cette fois-ci. Et le dernier défi est d'infliger des dégâts à des adversaires à Misty Midown. Et vous allez devoir infliger 500 points de dégâts à des adversaires pour gagner 25 000 XP. Et pour le défi de la semaine 3 de Wolverine, vous allez devoir trouver le trophée de Wolverine à Dirty Docks. Et en réalisant ce défi, vous obtiendrez un sac à dos gratuit. Voilà qui termine la liste des défis de la semaine 3. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, à partager et à vous abonner si ce n'est pas encore déjà fait. Et sur ce, moi je vous dis à très bientôt pour plus de vidéos. C'était Soir Cool Mec et ciao. Peace.